A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv lomh nzoih hoqc taux Ziouv nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux hmuangv doic nyei jauv. Ih hnoi nor mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Gorngv taux Ziouv liepc nyei hmuangv doic caux mbuo baamh mienh liepc nyei se maiv fih hnangv. Gorngv taux baamh mienh caux Ziouv zoux nyei ziex nyungc za'gengh mv fih hnangv lorqc, ganh nyungc nyei oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo aengx maiv joux mbuo mienh nyei waac ormv, seix cai mangc gaax. Ninh mbuo gorngv taux maaih dauh janx-ong-aiv nor, nyanc hnaangx naaic gan nqorngv-baengh bieqc. Nyanc hnaangx se dapv gan nqorngv-baengh bieqc oc. Mv baac bungx nqaiv nor gan ninh nyei ga'nyiec sin hlen cuotv oc. Mbuo hnamv daaih benx zuqc haaix nyungc ga'naaiv fai? Aeqv, zeiz nyei. Caux jiex daaih wuov nzunc se fih hnangv yaac se gorngv taux ga'naaiv-morc, morc maeqc nyei ga'naaiv, morc mbuonv lo haaix, morc haaix nyungc. Weic zuqc mbuo oix morc maeqc naaic mbuo fietv fai mbuo gaatv daaih, mueiv daaih liuz mbuo dapv gan gu'nguaaic wuov morc nyei gu'nguaaic maengx bieqc oc. Mv baac dangh ninh cuotv naaic mbuo morc liuz nginx liuz ninh gan ninh nyei wuov ga'hlen hnangv yiem ninh jaaiv ga'sie wuov deix dorngx cuotv daaih. Naaiv se mbuo mienh beiv taux norm dorngx oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo i hmuangv zuqc benx norm dangv, Ziouv njang mbuo biauv gu'nyuoz, tin-Ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. I hmuangv gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangv doic nyei dangv, ziouc dungx bun ninh hmuangx, tin-Ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangv doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangv doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuv nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinc buangv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daaih. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv oix liepc nyei jaa caux mbuo baamh mienh oix liepc nyei jaa se mv fih hnangv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih hmuangv doic fai oix zuqc dorng jaa. Haaix dauh liepc dorng jaa nyei leiz? Liuz Ziouv se benx liepc dorng jaa nyei leiz wuov dauh. Jiez gorn ninh ganh liepc, ninh ganh tengx mbenc sung. Weic haaix diuc oix zuqc liepc daaih bun mbuo maaih hmuangv doic? Weic zuqc hmuangv doic fai mbuo yietc biauv mienh haih benx yietc nyungc div Tin-Hungh ziux njang-laangc oc, yiem naaiv baamh gen ziux Ziouv nyei njang-laangc, haih hinc cuotv yaac biux mengh cuotv taux mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv. Mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv, haih bieqc hnyouv taux Ziouv Giduc ndongc haaix hnamv jiu-baang, se weic zuqc mbuo maaih hmuangv doic, zoux mbuo haih bieqc hnyouv. Aengx da'nyeic nyungc weic haaix diuc Ziouv liepc dorng jaa nyei leiz, se weic zuqc mbuo nyei biauv se benx ceix mienh nyei dorngx. Hnangv deix nor ceix da'yietv se benx ndau waac, mbuo zuqc biux mengh mbuo nyei hnamv, biux mengh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv doic duqv buatc, bun mbuo laanh hnamv laanh, laanh ziouc laanh. Da'nyeic nyungc dongh mbuo haih ceix cuotv nyei se benx biauv se ceix mbuo nyei fiem-fingx, ceix mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo banh zeic wuov norm dorngx. Liuz jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux yiem fu'jueiv cuotv seix mingh taux 7 hnyangx. Mbuo mienh gorngv yiem 7 hnyangx ga'ndiev maengx, mv norm ziangh hoc nyei fu'jueiv naaic da'faanh ninh yiem haaix norm dorngx hlo daaih, ninh nyei ndaam-seix mienh nyei maengc naaic se yiem mv norm dorngx ceix aqv. Yiem biauv tengx ninh haaix jangx zoux fai nqamv wuonv ninh nyei nzungh, ninh nyei ziangh maengc gorn, bun ninh yiem norm dorngx ceix jienv mingh liuz taux ninh hlo daaih, ninh ziouc haih hnangv dongh mbuo faix ziangh hoc hnangv haaix nor dorh ninh hlo daaih, ninh yaac hnangv wuov nor zoux, hnangv wuov nor benx. Bangc faix nyei oix zuqc njaaux oc. Ging-Sou za'gengh gorngv oix zuqc njaaux. Mv zeiz daan mbuo mienh gorngv hnangv. Bangc faix nyei njaaux nor fu'jueiv za'gengh duqv. Mbuo zuov taux hlo daaih njaaux naaic mv benx njaaux, fu'jueiv yaac mv muangx mbuo. Fu'jueiv yaac mv nyunc mbuo domh mienh gorngv nyei waac. Bangc faix nyei ziangh hoc se weic zuqc fu'jueiv faix ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc. Ninh hnangv yietc kuaaiv ndie-baeqc nor, hnangv wuom-zingv nzang nyei kuv jaang mbeux cuotv daaih, mv gaengh maaih ga'naaiv la'hlopv guoqv zuqc ninh. Weic naaiv mbuo zuqc njaaux ninh. Ging-Sou gorngv, mbuo njaaux fu'jueiv naaic, bangc faix nyei njaaux, bun ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc yangh haaix diuh jauv horpc. Taux ninh gox daaih nor, ninh ziouc mv leih dongh ninh yangh wuov diuh jauv aqv. Weic zuqc naaiv domh mienh hnangv nor njaaux daaih. Ging-Sou yaac mbuox mbuo zuqc bangc faix njaaux, mv dungx zuov hlo, mv dungx zuov taux fu'jueiv caux mbuo fih mbaengc aqv. Gorngv yaac gorngv mv bieqc norm aqv, mv norm hoc naaiv ninh haih caux meih nzaeng. Ninh buatc ga'nyiec ziex nyungc liuz, ninh haih dorh nzuonx daaih caux mbuo nzaeng nyei, weic zuqc ninh buangh camv aqv. Maaih deix zuqc aengx buangh daaih aengx gauh ganh nyungc, fai caux mbuo mv fih hnangv, mbuo njaaux mv njiec, gunv mv njiec. Mbuo bangc faix nyei gorngv nor, haaix nyungc ninh yaac muangx, weic zuqc ninh corc faix, ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc, yaac mv gaengh cuotv ga'nyiec, mv gaengh buatc lungh ndiev jangv, mv gaengh buatc mienh camv. Liuz mangc gaax ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh oc, gorngv taux biauv ninh ceix mienh da'faam wuov nyungc se benx ceix mbuo nyei wuonh zaang, ceix mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Domh mienh se zoux fai benx fu'jueiv nyei daauh dauh fin-saeng, dongh mbuo njaaux ninh. Horpc zuqc benx ndau fu'jueiv bungx duqv hnyouv jiex nyei mienh. Horpc zuqc benx ndau wuov, mbuo nyei fu'jueiv haih bungx duqv laangc jiex wuov dauh se benx ninh nyei die ninh nyei maa. Domh mienh njaaux nyei waac naaic fu'jueiv za'gengh mv mingh pien, mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc. Meih heuc ninh hnangv haaix nor zoux, nzunc baav meih la'kuqv mingh. Meih heuc ninh tiuv, ninh zungv mv tiuv, ninh gorngv ba'hnoi aa maa hnangv nor gorngv, aa die hnangv nor gorngv, zeiz fai mv zeiz? Mbuo ih zanc maaih fu'jueiv faix nyei mienh, mbuo seix samx mangc gaax fu'jueiv nyei eix leiz, mangc gaax fu'jueiv nyei jaang-fim, mangc gaax fu'jueiv nyei hoqc nyei jauv, ninh za'gengh jangx duqv haic orqc. Mbuo mbuox ninh mv nyungc zuqc hnangv nor zoux nor, aav dangh ninh mingh taux ganh dauh nyei dorngx, buatc mienh zoux daaih mv fih hnangv nor, ninh haih mbuox mienh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz ninh yaac za'gengh ei jienv naaic zoux nzengc, ninh mv bun piatv nyei aax, yaac mv bun pien nyei aax. Naaiv haih zoux bun mbuo domh mienh maaih hatc maaz. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo maaih leiz njaaux, maaih leiz dorh, maaih leiz wuotv. Se gorngv meih hnangv haaix nor njaaux ninh, hnangv haaix nor dorh ninh, jiex hnoi hlo daaih ninh ziouc ei jienv diuh jauv mingh aqv. Ninh yaac mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc, za'gengh zien haic. Mbuo gorngv taux fu'jueiv, se gorngv gorngv mingh jangv nor yaac mv zeiz daan fu'jueiv lorqc. Yie hnamv daaih, da'faanh fingx mbuo mienh m'zing laic m'normh ndung, se mbuo mangc gauh camv muangx. Mbuo mangc camv nor mbuo ziouc zuotc jienv zoux. Mbuo seix hnamv mangc gaax, mbuo mangc waac gorngv waac ga'naaiv. Maaih deix mienh mangc janx nyanc ga'naaiv, nyanc nyungc yietc boic kuv, mangc lauh deix, mangc maac deix, hnoi-hnoi mangc. Mangc douc nor mbuo ziouc oix lorz daaih nyanc aqv, oix lorz daaih mbienv, oix zoux nyanc. Buatc mienh zoux haaix nyungc zoux douc, mbuo yaac za'gengh haih oix dongh buoz zoux gormx fiungc aqv. Weic zuqc mbuo mienh jienh mangc, mangc liuz ninh kuh zuotc nyungc. Daan njaaux hnangv naaic, ninh mbuo gorngv bieqc hnyouv mv nzengc. Daan njaaux mbuo bieqc hnyouv nyei diqv dien, liuz dangh mbuo dongh buoz zoux maah, mbuo zoux daaih caux njaaux wuov dauh mv fih hnangv. Weic zuqc yie muangx daaih, ninh hnangv nor gorngv nor, yie hnamv daaih hnangv nor zoux horpc aqv, mv baac gengh zien ninh daaih mv horpc. Mbuo zuqc mangc jienv ninh zoux liuz zuotc jienv ninh zoux, gan jienv zoux jienv mingh, zoux douc, zoux taux mbuo mbiaangc deix, mbuo mv zuqc mangc ninh, mv baac mbuo haih zoux nyei, zoux daaih hnangv ninh zoux nor. Naaiv se mbuo mienh aqv. Liuz Tin-Hungh yaac njaaux jaa ninh nyei waac njiec taux Ging-Sou. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv, weic zuqc naaiv deix i nyungc benx nzueic haic nyei ningv ndongx jienv meih nyei m'nqorngv, yaac benx hnangv diuh jiem-limc dangh jienv meih nyei jaang nor. Domh mienh njaaux nyei waac se benx hnangv ningv nor, yaac benx hnangv jiem-limc nor. Bun cing gorngv haaix dauh fu'jueiv muangx domh mienh njaaux, haaix dauh fu'jueiv muangx mienh wuotv mbuo, muangx mienh zorc mbuo, wuov dauh ziouc oix maaih nzueic haic nyei maengc. Wuov dauh nyei maengc za'gengh haaix dauh mangc yaac baac maaih lamh mangc, yaac yuoqc duqv mienh. Se gorngv ninh maaih ningv ndongx jienv naaic, haaix dauh buatc haaix dauh yaac ceng nzengc nyei aqv. Se gorngv maaih jiem-limc kuangx jienv jaang, haaix dauh buatc yaac gorngv naaic za'gengh jaaix, za'gengh benx longx haic nyei sic zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo zuqc bangc faix nyei ziangh hoc njaaux. Ziouv oix bun mbuo hiuv ziex nyungc ei Ziouv nyei za'eix, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc borngz. Se gorngv mbuo njien-njien youh-youh nyei zoux, ninh zoux mv taux haaix yaac zoux mv cuotv, weic zuqc maaih dauh dongh wuov zanc-zanc laanh jienv mbuo nyei jauv, maiv oix bun mbuo hnangv nor njien-youh nyei zoux jienv mingh. Cuotv liuz biauv ninh ceix mbuo nyei eix leiz, bun mbuo mangc buatc gorngv laanh hnamv laanh se hnangv haaix nor, aengx bun mbuo duqv hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv se yiem domh mienh njaaux njiec. Ih zanc nziex mbuo maaih deix gaengh duqv gu'nguaaz fai kuv jaang maaih faaux sin, da'baav se yiem hlaax, da'baav nziex guaax hlo deix aqv, da'baav se guaax hlo nzengc aqv, aengx dorh guaax fun. Mbuo jangx duqv nyei fai mbuo dorh jienv guaax ziangh hoc, maaih deix yietc nyungc ga'naaiv mbuo ziangh hnoi nyei gorngv mbuox ninh zeiz nyei saah? Naaiv biangh, naaiv nzueic nzueic, naaiv ndaang ndaang. Gorngv liuz aav dangh buatc ganh nyungc mbuo aengx mbuox ninh naaiv nzueic nzueic, naaiv ndaang ndaang. Mbuo buatc haaix nyungc laih hlopv nyei, gamh nziex nyei ga'naaiv, ga'naaiv laic lo haaix, ga'naaiv jorm lo haaix, mbuo haih mbuox fu'jueiv gorngv naaic mv dungx muoqv, naaic aqc aqc, aqc div. Mbuo njaaux zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietv buatc nyungc ga'naaiv ninh haih gorngv naaiv aqc aqc nyei, haih gorngv naaiv nzueic nzueic, naaiv ndaang ndaang. Mbuo njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc yietc joux waac mbuo gorngv ziex nzunc zeiz saah, domh nzamh maac wuov. Domh mienh hnangv haaix nor njaaux fu'jueiv, fu'jueiv ziouc hnangv wuov nor jangx. Weic naaiv mbuo mv dungx dorh fu'jueiv daaih jiuv a'nziaauc. Mv dungx buatc fu'jueiv naaic, za'gengh se cing nyei, za'gengh se mv gaengh hiuv nyungc camv, mbuo ziouc dorh fu'jueiv daaih la'guaih daux a'nziaauc lo haaix, gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, naaiv se maiv horpc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, mbuo za'gengh zuqc jienv mv dungx dorh fu'jueiv daaih jiuv a'nziaauc. caux ninh mbuo jiuv a'nziaauc duqv nyei, mv baac mv zeiz dorh ninh mbuo daaih nduov. Gorngv-baeqc nduov ninh mbuo liuz mbuo ganh maaih mueiz oix kuh jatv. Gorngv haeqv ninh mbuo, fu'jueiv gamh nziex mbuo ziouc haiz a'hneiv haic yaac kuh jatv haic. Naaiv mbuo zoux nyei jauv za'gengh benx haaix jangx mv taaih fu'jueiv yaac mv taaih Ziouv dongh waac bun gu'nguaaz mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo gengh duqv hnangv naaic zoux, weic zuqc yie gengh buatc mbuo Iu-Mienh camv haic hnangv nor zoux gengh haiz korv-lienh haic fu'jueiv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo faix, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv-baeqc hnangv haaix nor, zoux cunv hnangv haaix nor. Mv baac mbuo domh mienh, mbuo njaaux fu'jueiv zoux, njaaux fu'jueiv gorngv wuov dauh, njaaux fu'jueiv hemx wuov dauh. Maaih deix die njaaux fu'jueiv hemx maa, maaih deix maa njaaux fu'jueiv gorngv ki ninh nyei die. Fu'jueiv ninh mv hiuv ninh haiz mbuo hnangv nor gorngv, ninh daaih a'hneiv haic gan jienv gorngv aqv. Mv baac gengh zien ninh horpc nyei fai? Maiv horpc zeiz nyei saah. Mbuo zoux domh mienh nyei mbuo hiuv hiuv deix deix nyei, gorngv naaic maiv zeiz, mv baac mbuo yaac zoux nyei. Mbuo mv dungx dorh fu'jueiv daaih hnangv mbuo jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv nor, nduov fu'jueiv zoux mv benx nyei sic, gorngv waac mv ziangh horngh. Faix nyei ziangh hoc meih buatc ninh hnangv naaic zoux, buatc ninh haaix jangx ziangh horngh nyei, longx nyei, oix kuh jatv haic. Mv baac gengh zien, se gorngv naaiv nyungc waac, naaiv nyungc eix leiz, aengx bun ninh hnangv naaic zoux jienv mingh, zoux taux 10 hnyangx, 20 hnyangx, daaih dongh joux waac, ninh aengx daaih nqaang daaih caux meih gorngv, meih haiz hnangv deix nor, oix muangx nyei fai? Da'baav zungv laaix fu'jueiv nyiemv zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo gorngv fu'jueiv mv taaih mbuo, fu'jueiv maiv tongx nimc mbuo, fu'jueiv gorngv waac daaih saauc mbuo, fu'jueiv gorngv waac daaih haaix jangx mbuo caux ninh benx nziaauc doic nor. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc faix nyei ziangh hoc mbuo bangc ninh corc cing nyei, ninh maiv gaengh maaih haaix nyungc guv guaix nyei za'eix, mbuo ganh njaaux ninh zoux ni, mbuo njaaux ninh gorngv ni. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo njaaux ninh mbuo mborqv mienh, ninh mbuo mv gaengh haih nzaeng ga'naaiv, mbuo nduov ninh mbuo nzaeng ga'naaiv. Hnangv deix nor nduov. Se gorngv beiv hnangv ninh nyei die maaiz duqv norm ga'naaiv daaih huangx a'nziaauc ga'ling ga'ling deix bun ninh nanv jienv, ninh hnoi nanv jienv, njiec mv njiec nyei a'hneiv gauh bun mbuo mangc, mbuo ziouc deix mingh taux cutv ninh nyei daaih. Yie dorh mingh aqv oc, yie longc aqv oc, yie mv bun meih aqv oc. Nanv nyei. Meih hnangv daaih yie yiem mingh gorngv norm ga'naaiv benx meih nyei. Mbuo naaiv domh mienh naaic za'gengh zoux ziex nyungc naaic mbuo cuoqv fu'jueiv aqv. Zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv zungv hnamv mengh baeqc gorngv weic haaix diuc mv norm ga'naaiv yie yiem gorngv benx ninh nyei. Mbuo aengx yietv yiem fu'jueiv nyei buoz cutv daaih. Fu'jueiv ninh faix ninh hnangv haih caangv nzuonx aqv. Mbuo cutv daaih mbuo aengx gorngv mbuo nyei, aengx gorngv mbuo dorh mingh aqv. Se gorngv fu'jueiv mv gaengh nzaeng mbuo corc mv gaux, mbuo aengx oix gorngv taux bun fu'jueiv hnyouv mun, fu'jueiv nyiemv, fu'jueiv nzaeng. Mbuo se daaih haaix jangx mbuo nyei gong nor mbuo duqv zoux ziangx mi'aqv. Mbuo zoux duqv longx haic, dongh wuov mbuo haih nduov fu'jueiv, fu'jueiv zuqc mbuo nduov zuqc mi'aqv. Naaiv se mbuo domh mienh nyei hnyouv, dongh wuov mbuo oix zoux cuoqv fu'jueiv, nduov fu'jueiv, jatv a'nziaauc. Naaiv mbuo domh mienh jatv hnangv, fu'jueiv ninh mv maaih ninh hnyouv jatv zeiz nyei saah. Fu'jueiv ninh buangh deix sic naaic ninh gengh haih benx domh sic, haih benx yietc nyungc kouv yaac nzauh yaac gamh nziex, yaac mv baengh orn nyei jauv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo cuotv seix duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Mbuo buangh jorm buangh namx, mbuo buangh mbiungc buangh nziaaux, buangh daaih mbu'ziex hnyangx. Fu'jueiv kuv jangx cuotv seix daaih ndongc naaic faix, ndongc naaic lunx, waac zungv gaengh haih gorngv, gorngv yaac gorngv nzoih, gorngv yaac gorngv mv junh. Meih oix mingh cuoqv taux ninh qiex jiez. Maaih deix ninh nyanc jienv ga'naaiv, meih mingh tov ninh nyei, meih mv zeiz gorngv oix tov daaih. Se gorngv mbuo longc norqc njaaux ninh, mbuo tov ninh naaic, mbuo gorngv longx nyei mbuox ninh, mbuo za'gengh nyanc oc, mv zeiz gorngv la'guaih tov ndutv ninh. Mbuo gamh nziex nyanc fu'jueiv ga'naaiv, mv baac mbuo deix mingh tov oix seix fu'jueiv. Dangh fu'jueiv gengh bun nor, mbuo gorngv mv nyanc lorqc, mv longc meih nyei lorqc, gamh nziex nyanc lorqc. Mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo nzengc mingh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv waaic, caangv ninh mbuo nyei ga'naaiv, deix mingh mbaix ninh mbuo, deix nanv kamx-bui, niouv kamx-bui, mbaix liuz baeng baeng, zoux taux fu'jueiv nyiemv mingh, fu'jueiv nyiemv mbuo zungv bungx guangc zeiz nyei fai? Fu'jueiv faix, ga'qiex se mv gaengh cunv, mbuo oix cuoqv taux ninh mbuo cunv, cuoqv taux ninh mbuo caux mbuo nzaeng, deix mborqv ninh mbuo, zorqv domh mienh nyei waac mingh hemx ninh mbuo. Jiez gorn fu'jueiv mv hiuv, mv baac lauh mingh lauh daaih, dangh fu'jueiv hiuv, fu'jueiv haih daaux nqaang caux meih nzaeng. Meih hemx yietc joux, ninh dau yietc joux. Dongh haaix lauh mingh lauh daaih, meih gorngv yietc joux, ninh gorngv i joux. Ndongc haaix lauh deix meih gorngv yietc nzunc, ninh dau meih ziex nzunc. Mbuo ziouc haih maaih mueiz gauh kuh jatv gau fiungc aqv. Fu'jueiv gengh se guai dingc aqv. Ih zanc nyei fu'jueiv za'gengh se nzang haic oc, guai haic oc. Nduov ninh mbuo nyiemv, nduov ninh mbuo nzaeng ga'naaiv, nduov ninh mbuo caux mbuo nzaeng jaax, nduov ninh mbuo gorngv doqc domh mienh, nduov ninh mbuo gorngv-baeqc ninh die, mangc piex ninh maa. Mbuo nduov fu'jueiv zoux mv benx nyei sic, mbuo haiz jangx mbuo zoux duqv nyungc domh banh zeic nor, haiz mbuo banh zeic hlo haic aqv. Weic naaiv Ging-Sou yaac za'gengh jaa jienv waac heuc mbuo mv dungx cuoqv fu'jueiv. Mbuo deix fu'jueiv longx-longx deix deix mbuo mingh cuoqv taux ninh mbuo nyiemv, cuoqv taux ninh mbuo ngongh ngauv nyei nzaeng ga'naaiv. Ging-Sou gorngv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, benx fu'jueiv nyei fin-saeng, njaaux longx haaix nyungc heuc haaix nyungc za'gengh heuc haaix nyungc, haaix nyungc oix zuqc hnangv nor zoux za'gengh zuqc hnangv nor zoux. Mv dungx bangc fu'jueiv faix mv hiuv haaix nyungc aqv, la'guaih nduov. Naaic se dorngx mbuo zoux doqc fu'jueiv. Aengx maaih nyungc mbuo yiem biauv fai mbuo nyei hmuangv doic haih zoux nyei se, mbuo nyei biauv se oix zuqc dorh daaih div jiex jiu-baang nyei gong. Hnangv jangx yiem jiu-baang ceix jiu-baang mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei dorngx se zuqc benx hnangv jangx bun Tin-Hungh zoux da'yietv wuov dauh. Da'yietv se Tin-Hungh, da'nyeic se benx mbuo nyei hmuangv doic, da'faam se daaih benx mbuo nyei gong. Mv baac ih zanc mbuo mienh hnangv deix nor daaih gau, da'yietv Tin-Hungh, da'nyeic gong, da'faam jiu-baang mienh, laangz zaangc mienh, taux nqa'haav laai se daaih taux mbuo nyei hmuangv doic. Zoux bun mbuo ziex dauh hnamv Ziouv nyei mienh, zoux gau Ziouv nyei gong, zorqv auv-jueiv bungx lorz. Fu'jueiv mbuo yaac mv maaih ziangh hoc dorh, mv maaih ziangh hoc njaaux. Mbuo nyei auv mbuo mv maaih ziangh hoc daaih goux mangc ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo doh doh naanc naanc nyei yiem. Maaih deix cuotv wuov naaiv zorng jienv nzueic gau, suotc suotc nyei, nanv jienv Ging-Sou, hlorpv jienv Ziouv nyei waac, faaux wuov jiex mingh njaaux mienh, nzuonx taux biauv ciouv ciouv nyei bun mbuo ganh nyei auv-jueiv. Cuotv wuov naaiv meih dorh Ging-Sou nyei waac njaaux mienh, taux biauv daaih meih ganh zoux yietc nyungc Saadaan nyei jaa-sic, gorngv waac hoic ganh nyei auv, zoux sic bun fu'jueiv mv maaih lamh hnamv dorngx. Da'baav yietc za'gengh kungx gaav laaic zoux gorngv, se gorngv hnamv Ziouv, zoux Ziouv nyei gong, mbuo mv zuqc gunv mbuo nyei hmuangv doic. Gengh zien mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv hietv hnyouv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv mangc longx mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, meih cuotv ga'nyiec mingh zoux haaix nyungc meih zoux mv cuotv luonx lorqc, weic zuqc hmuangv doic mv duqv dengv meih. Meih zuqc goux mangc meih hmuangv doic. Goux yaac zoux bun auv-jueiv buatc gorngv Tin-Hungh za'gengh ndongc haaix nyei longx, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nyei hlo. Tin-Hungh za'gengh benx dongh waac mbuo nyei biauv, mbuo nyei hmuangv doic za'gengh caa mv duqv yietc dangh, dangx mv duqv yietc dangh nyei wuov dauh Ziouv, bun ninh mbuo buatc gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo se benx hnangv jangx div Ziouv nyei wuov dauh mienh, buatc mbuo hnangv buatc Tin-Hungh nor. Se mv zeiz gorngv mbuo caangv zoux Tin-Hungh oc. Mv baac se hnangv jangx gorngv hnamv korv-lienh, bieqc hnyouv ninh mbuo, yaac maaih hnyouv suonc horh norh nyei caux hmuangv doic yiem, zoux bun ninh mbuo buatc Ziouv se yiem mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi cuotv daaih nyei jauv, mv zeiz yiem meih cuotv mingh wuov naaiv njaaux nyei waac. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo yiem jiu-baang nyei mienh gox nyei mienh aah, mbuo zuqc zoux nduov waac mv maaih dorngx daanh nyei mienh, maaih nduqc dauh auv hnangv, haih zanv duqv ganh, gunv duqv ganh, maaih hnyouv zipv kaeqv, yaac haih njaaux mienh, mv hengx hopv diuv, mv zeiz zoux ciouv mborqv jaax lo haaix, fai mauv zinh mauv nyaanh. Oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv taaih ginx muangx ninh nyei waac. Se gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh nyei hmuangv doic, ninh hnangv haaix nor haih goux Tin-Hungh nyei jiu-baang? Bun cing gorngv mbuo zoux Ziouv nyei mienh, mbuo mv dungx bungx ndortv mbuo nyei hmuangv doic, za'gengh jienv haic. Se gorngv meih goux longx meih nyei hmuangv doic nor, maaih hmuangv doic za'gengh dengv jienv meih zoux Ziouv nyei gong, meih gauh zoux duqv jangv, zoux duqv go, mingh taux haaix meih yaac haih zoux. Mv baac se gorngv meih mv hnangv nor zoux, meih zorqv hmuangv doic bungx guangc, zorqv fu'jueiv bungx ndortv nzengc, mv maaih haaix dauh dongh mangc duqv buatc Ziouv nyei hnamv. Meih zoux nyei gong mv daan gorngv ninh mbuo dengv meih fai maiv dengv meih hnangv, mv zuqc ninh mbuo aengx daan meih zoux nyei gong. Mingh mingh nzuonx daaih, m'daaih haiz nzaeng jaax. Mingh mingh nzuonx daaih, m'daaih haiz maaih diuc aqv. Se gorngv mbuo haiz Mbuo ndongc naaiv nyei longc hnyouv zoux gong, mv baac weic haaix diuc nzuonx daaih ziouc hungh waanc ndongc naaiv camv, ziouc hungh hmuangv doic maiv horh nor? Meih mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei aengx nzuonx daaih zaah mangc dangh mbuo ganh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh se benx Ziouv nyei kuv gong mienh. Liuz mbuo benx kuv m'jangc dorn nyei fai? Benx kuv nqox nyei fai? Yiem biauv caux auv-jueiv mbuo benx kuv nqox, benx kuv diex nyei fai? Caux mbuo nyei domh mienh mbuo benx kuv dorn kuv jueiv nyei fai? Caux jiu-baang mienh mbuo benx kuv doic fai? Caux laangz zaangc nyei mienh mbuo yaac benx yietc dauh kuv mienh fai? Mbuo mv zeiz mangc jienv mbuo nyei nduqc bung ndau hnangv. Domh cie gorngv wuov mienh gorngv hnyouv yaac mv muangx, mbuo ganh mingh mbuo nyei, hungx jienv mbuo nyei mingh hnangv. Hnangv nor naaic ninh mv zeiz orqc. Ninh oix zuqc doix-dangc. Sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih doix-dangc nyei jauv. Tin-Hungh zoux mbuo dauh dauh mienh nyei m'nqorngv, zoux mbuo da'yietv wuov dauh. Da'nyeic jangx jienv oc meih mbuo nyei hmuangv doic, goux mangc hmuangv doic. M'sieqv mienh yaac zeiz mv gunv Ziouv heuc mbuo zoux Ziouv nyei gong, meih nyei m'jangc dorn mv ndongc meih, meih zoux Ziouv nyei gong, meih yaac mv dungx bungx ndortv zoux bun meih m'jangc dorn hnyouv mun, gorngv ninh mv ndongc meih haih. Mv dungx zoux bun fu'jueiv hnamv gorngv, aa maa naaic haih, aa maa naaic zoux naaiv zoux wuov duqv nyei, yie mbuo mv hiuv haaix nyungc. Zoux bun hmuangv doic mangc piex ninh mbuo ganh, laaix mbuo zoux nyei eix leiz. Fai m'jangc dorn mbuo m'zing tong zieqv duqv sou-nzaangc. Mienh gorngv youh lungh youh ndau fai mingh ziex norm dorngx deic-bung jangv mbuo duqv buatc camv nyungc. Mbuo nzuonx daaih mbuo mv zeiz aengx daaih mangc piex mbuo nyei auv-jueiv. Mbuo nzuonx daaih mbuo zuqc taan, taan dongh mbuo buangh nyei jauv, longx nyei jauv. Dorh daaih hnangv haaix nor mbuo haih zuotc jienv ga'nyiec nyei mienh zoux. Deic-bung mienh zoux mv nyungc mv nyungc hnangv nor, yie buatc yaauc nyei hitv deix mbuo zoux mv nyungc mbuo baeng gorngv zoux aqv. Se gorngv maaih ziangh hoc mbuo mingh naaiv mingh wuov, gu'nguaaz mv faix jiex ndaangc, mbuo dorh jienv mbuo nyei m'sieqv dorn caux jienv mbuo mingh oc. I hmuangv zungv mingh zoux Ziouv nyei gong. Ninh haih zoux haaix nyungc camv, mv baac ninh mbienc meih, manc-manc dorh, manc-manc njaaux, manc-manc daix jienv mingh. Lauh deix ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc zoux haaix nyungc, ninh horpc zuqc hnangv haaix nor tengx meih. Meih mingh buatc lungh ndiev deic-bung jangv, meih yaac zuqc jangx taux meih nyei auv, mv baac zuqc caux meih fih hnangv nyei buatc. Mv zeiz kungx meih ganh buatc hnangv, nzuonx daaih corc buatc ninh hnangv loz-hnoi nyei mienh, yietc nyungc yaac mv bei, meih longc deix longc mv jorm aqv. Buatc fu'jueiv yaac mv ziangh horngh, mbuo nyei auv yaac mv hnangv deic-bung mienh nyei, zoux bun mbuo ziangh naaic namx mi'aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, meih hnamv daaih Tin-Hungh hnangv deix nor hnamv, Ziouv haiz hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic, mangc liuz ziangh hoc nor aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo haih longc mbuo nyei hmuangv doic, longc mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev ceix Ziouv nyei njang-laangc, longc mbuo hmuangv doic nyei jauv biux mengh yaac aengv cuotv Ziouv nyei njang-laangc bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095